حي على الفلاح. Хаттар ду: марха долчун матта кӀел молха дилла мегар дуй? Цо марха дохор дуй? Матта кӀел молха дилларх цо мархан эшам бийр буй, и молха цо дӀахуьйцуш ца хилчхьана, цо и кийра доьдуш ца хилчхьана? Тахана вай цхьаболу вежарий, АллахӀ баш-баш йолу цамгарш царна зуьйш бу, иштта дагна йолу цамгар цхьаъ. Тахана вай цхьаболчу вежарша дагна йолу цамгар, иштта цунна хоттайолу цамгарша лахъяран дуьхьа матта кӀел дуьллу и молха. И цамгарш лахъяран дуьхьа матта кӀел дуьллу цара и молха. Ӏелимчу наха аьллачарна юкъахь гӀоле долуш дерг а, матта кӀел дуьллуш долчу молхано марха дохор дац, оцу молхан хӀума цунна кийра йоьдуш ца хилчхьана, цо и цӀуддеш ца хилчхьана. Мархан цо эшам бийр бац.